Вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Налук тӳлемелли тапхӑр ҫывхарать. Малашне нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Минретекен хутӑшсене саккунсӑр майпа усӑ курнӑ тӗслӗхсем кӑҫал 20% ӳснӗ. Ҫивӗч ыйту пысӑк хуласене кӑна мар, кашни районах пырса тивет. Тӗлпулусем ирттерме вӑхӑт. Ӳнер музейӗ пӗр ҫемьери художниксен картинисемпе паллашма йыхравлать. Паян Шупашкарта республикӑри суту-илӳре, промышленноҫра, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Вӗсемпе йӗркеленӗ ирхи апата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Предпринимательсемпе влаҫра тӑрӑшакансем бизнеса аталанма, ҫынсене хӑйсен ӗҫне пуҫарма пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре тавар туса илекен пӗрлешӳсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене итлесе тата илтсе пулӑшма тӑрӑшмалла. Ҫак тӗллевпе йӗркелет те республика ертӳлӗхӗ апатлану калаҫӑвне. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев инвестици илӗртес енӗпе республика юлашки ҫулсенче малтисен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Кӑҫал 85 регион йышӗнче 11-мӗш вырӑна тухнинче промышленноҫра, экономикӑн ытти тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӳпи пысӑккине каларӗ. Пӗлтӗр республикӑра 25 пин усламҫа шута илнӗ пулсан, кӑҫал вӗсен хисепӗ 33 пине ҫитнӗ. Пухӑннисене налук ӗҫченӗсем час-час тӗрӗслеве тухни канӑҫсӑрлантарать. Налук тӳлессине тӗрӗслекенсен тавар туса илекенсене айӑплав енӗпе мар, ӗҫтеш пек йышӑнса ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Раҫҫейри налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Марина Петрова кашни налук тӳлекене пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Предприниматель йӑнӑш ҫул ҫине тӑнине асӑрхасан чи малтанах ӑна чӗнсе тӗрӗс мар ӗҫленине ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн йӑнӑша хӑйсене пӗтерме вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫеҫ тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Юлашки тӑватӑ ҫул ҫак йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ иккен. Вырӑна ҫитсе тишкерессине ҫулсерен чакарса пыраҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла налук ӗҫченӗсем 123 хут ҫула тухнӑ. Ҫакӑ налук тӳлекенсен 0,2 проценчӗ пулать. Пӗлтӗр тӗрӗслевсене тата 23% чакарнӑ. Республикӑра пысӑк предприятисене пулӑшассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Трактор завочӗсем концерна пулӑшма нухрат уйӑрнӑ, аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Республика ертӳлӗхӗпе канашласа ӗҫлеме ҫӑмӑл пулсан район шайӗнчисемпе хӑш чухне пӗр чӗлхе тупма ҫук. Вырӑнти пуҫлӑхсем кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеменнипе ним ҫукран чӑрмав сиксе тухать. Ӗҫ пуҫаракансен йышӗнче хӗрарӑмсем сахалли те шухӑшлаттарать. Ӗҫлӗ апатлану вӑхӑтӗнче хускатнӑ ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтра тӗплӗн республика шайӗнче тишкерме палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. Пӗлтерӗшлӗрех ыйтусене федераци шайӗнче пӑхса тухӗҫ. Михаил Васильевич Чӑваш Ен кураторӗ Денис Мантуров пур ыйтӑва та пӑхса тухса пулӑшма тӑрӑшнине каларӗ. Малашне Чӑваш Енре 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистрале туни хӑех темиҫе ҫӗнӗ предприяти уҫма май парать. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче компетенцисен центрӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫакӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Унта ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме вӗрентӗҫ. Пухӑннисем ҫак уҫӑ, кирлӗ, интереслӗ тӗлпулу малалла аталанма пулӑшнине, ҫак йышпа час-час тӗл пулмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Наркотиксемпе кӗрешекен комиссийӗн паянхи ларӑвӗнче хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Минретекен хутӑшсене саккунсӑр майпа усӑ курнӑ тӗслӗхсем кӑҫал 20% ӳснӗ. Ҫивӗч ыйту пысӑк хуласене кӑна мар, кашни районах пырса тивет. Ҫавӑнпа канашлӑва муниципалитетсен ертӳҫисене те явӑҫтарчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре наркотиксемпе айлашакан 548 ҫынна шута илнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен нумайрах. Ҫӗнӗ Шупашкарта акӑ наркӑмӑш упранӑ 19 вырӑн тупса палӑртнӑ. Саккуна хирӗҫле ӗҫ тӑвакан икӗ ҫамрӑка тытса чарнӑ. Вӗсене судпа айӑпланӑ ӗнтӗ. Кун пек тӗслӗхсене малашне ҫийӗнчех тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесе Ҫӗнӗ Шупашкарта халӗ хушма видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Наркӑмӑш хӑрушлӑхӗ ытларах ҫамрӑксене пырса тивет. Ҫавӑнпа вӗсене тӗрӗслесех тӑмалла, терӗҫ ларура. Шкулта та, вӗренӳ ҫурчӗн тулашӗнче те. Республикӑра хушма пӗлӳ паракан 104 учреждени ӗҫлет. Кашни кӑмӑл тӑвакан хӑйне килӗшекен ене ӳнер, юрӑ-кӗвӗ, спорт суйласа илме пултарать. Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов каланӑ тӑрӑх, ку тӗлӗшпе ҫуллахи кану вӑхӑтне тивӗҫлӗ йӗркелени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем ҫулсеренех ытларах та ытларах ачана йышӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Федерацийӗн Общество палатин хастарӗпе бокс енӗпе тӗнче чемпионӗпе Григорий Дроздпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев спортсмена чӑваш ачисем валли ӑсталӑх классем ирттернӗшӗн тав турӗ. Спорт кулленхи пурнӑҫ регион проекчӗ пурнӑҫланнине, вӑл ача-пӑча шкулӗсене аталантарма тата картишӗсенче спорт лапамӗсем тума май панине каласа пачӗ. Григорий Дрозд Чӑваш Енре халиччен те пулнӑ. Кунта чӑнласах халӑха спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ пулнӑ май спорт тӗсӗ регионта мӗнле аталаннипе те кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев 16 шкулта секцисем ӗҫленине, кӑҫал 4 ҫамрӑк Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине килнине пӗлтерчӗ. Будем добиваться этих. Налуксене вӑхӑтра тӳлени патшалӑхшӑн кӑна мар, кашни ҫыншӑн усӑллӑ. Хырҫӑ пукансем ҫакна аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Часах иртнӗ ҫулшӑн ҫӗр, куҫман пурлӑх, транспорт налукӗ тӳлемелли тапхӑр пуҫланать. Ун йӗркинче хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пур. Кӑҫалтан пуҫласа куланай тӳлекенсене хушма ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Чӑн малтан вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене пырса тивеҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫӗр налукне илер. Малашне пӗтӗм лаптӑкӑн 604 метрӗшӗн хырҫӑ илмӗҫ. Ҫӑмӑллӑх виҫине вара ҫӗрӗн кадастр хакне кура палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хваттерте 5 тӑваткал метршӑн налук чакать. Уйрӑм ҫуртра пурӑнакансен вара 7 тӑваткал метршӑн хырҫӑ тӳлемелле мар. Камсем непосредственно ҫӗр налукне тӳлеҫҫӗ, 10% пысӑкланмалла мар пӗлтӗрхи тӳленӗ ҫултан ан пултӑр сумми пысӑкрах, ҫавӑн пек льготӑсем пур. Транспорт пирки, вӑрласа кайнӑ транспортсем пирки. Унта малтан пулнӑ уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн, вӑхӑт иртсен уголовное дело прекращать тунӑ хыҫҫӑн, ун хыҫҫӑн эпир налогсене начислять тунӑ пулнӑ, транспортный налогсене, а халь уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн ҫынна тавӑрса параччен машине эпир налогне начислять тумастпӑр. Юлашки вӑхӑтра халӑхра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ налуксем пуласси пирки сӑмах-юмах ҫӳрет. Пахчари теплицӑсенчен пуҫласа кашни улмуҫҫи таранах налук хураҫҫӗ имӗш. Ку вӑл суя сӑмах, ҫирӗплетсех калаҫҫӗ налуксемпе ӗҫлекенсем. Никӗс ярса лартнӑ ҫуртсемпе хуралтӑсемшӗн кӑна хырҫӑ тӳлемелле пулать. Ҫурт е хуҫалӑхри ытти хуралтӑшӑн налук тӳлемеллипе тӳлес ҫуккине вара Росреестр палӑртать. Ҫавӑнпа кил хуҫин асӑннӑ ыйтӑва уҫӑмлатма унта каймалла. Тата тепӗр уйрӑмлӑха та палӑртса хӑвармалла. Енчен те хушма хуралтӑсене, теплица е урӑх куҫман пурлӑха услам тума усӑ куратӑр пулсан, куланайран никам та хӑтармасть. Налукҫӑсем ҫӗр, куҫман пурлӑх е транспортшӑн тӳлемелли виҫене палӑртса кашни ҫын патне хыпар яраҫҫӗ. Енчен те малтан телей ҫырӑвӗ текен конвертсене почта ещӗкӗсене хурса тухнӑ пулсан, халӗ ытларах электронлӑ майпа пӗлтереҫҫӗ. Налук службин интернетри сайтӗнче кашни ҫын харпӑр хӑй страницине уҫма пултарать. Унта подключаться тӑвас ҫынсем пур, мӗнле калас пулать, галочка лартас пулать. Хутпа парас пулать или личный кабинет урлӑ илес килет вӗсене ҫак уведомленисене. Камӑн мӗнле мӗн тӑвас килет, илес килет уведомленине ҫакна налог на имущество ҫавӑн пек илме пултараҫҫӗ. Камсем хутпа илес килет, камсем хутпа илеҫ, камсем через личный кабинет илес килет физлица, вӗсем унта илме пултараҫҫӗ. Пурлӑхшӑн тӳлекен налуксем хуласемпе районсен тата республика хыснине каяҫҫӗ. Эппин хамӑр тӑрӑхри ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑварар. Кӑҫал Раштавӑн иккӗмӗшчен пур налука та тӳлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тӑвансем пирки халӗ ытларах пӗлме май пур. Ҫак тӗллевпе Халӑх фрончӗ «Салтак шӑпи» проект пуҫарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре те ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ тӑванӗсем пирки пӗлес текенсене Халӑх фрончӗн йышӑну пӳлӗмӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫапах та ҫынсем ытларах чухне ҫырса е шӑнкӑравласа ҫыхӑнаҫҫӗ. Паллах, паян информаци интернетра та пур, анчах унта кӗске фактсем ҫеҫ. Ахаль ҫын ӑна шыраса тупаймасть, анчах та вот пирӗн пӗлекен ҫынсем кунта эпир пуҫтаратпӑр заявкӑсем хӑйсен ҫав ҫывӑх ҫыннисем пирки. Кайран ярса паратпӑр Раҫҫейри шырав ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсем патне. Вӗсем тупса палӑртаҫҫӗ, ӑҫта пулнӑ вӑл, мӗнле наградӑсем илнӗ, мӗнле ҫапӑҫнӑ вӑл, тен, ҫухалнӑ, паллӑ мар. Вот ҫавӑн пек ӗҫ вӑл Раҫҫейре 2 ҫул хушши пырать. Анкетӑра тӑван пирки мӗн пӗлнине палӑртмалла. Ытти информацие Хӳтӗлев министерствин электронлӑ базинчен тупаҫҫӗ те шырав организацисене ярса параҫҫӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку проект Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те сарӑлнӑ. Пирӗн республикӑра вара Шупашкарти наци библиотекипе Союзсен ҫуртӗнче тата Ҫӗмӗрлери тавралӑх музейӗнче ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Валерий Резюков. Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑшра тӗрлӗ наци ҫамрӑкӗсен форумӗ иртрӗ. Чӑваш Енпе Марий Эл, Мордовипе Тутарстан, Чулхулапа Чӗмпӗр облаҫӗн, унсӑр пуҫне Казахстан, Таджикистан, Туркменистан ҫамрӑкӗсем пухӑннӑ унта. Яш-кӗрӗм наципе культура программисене пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Николай Фомиряков ҫамрӑксене халӑх инструменчӗсемпе выляса парать. Вӑл вӗсене хӑех ӑсталать. Авалхи музыка инструменчӗсем кусем: тӑм шӑхлич, гавой, фагот, кавал, ҫумӑр ҫутӑр тесен мараканпа вылямалла иккен. Ҫамрӑксем ун вӑйне ҫийӗнчех тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка витӗм кӳрет-и вӑл? Паллӑ мар, анчах ҫынсен кӑмӑлне улӑштаратех. Хӗрсемпе каччӑсем ташша яма хатӗр. Музыка инструменчӗсемпе паллашсан рунӑ ҫырулӑхне тӗшмӗртме вӗренчӗҫ. Чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхсене те уҫӑмлатрӗҫ. Йывӑҫ тураттинчен лӑпӑсем тума вӗренчӗҫ. Ача-пӑча теттисемпе вӑйӑсем те пултаруллӑ ҫамрӑксене вӑхӑта кӑсӑклӑ кӑна мар, усӑллӑ ирттерме май пачӗҫ. Ҫакӑнӑн ман ҫам пек шухӑшсем пулман. Мӗнле кунта уҫӑ сывлӑш, интернет ҫуккӑ, связи ҫуккӑ, ним те. Ман чунӑмсем ҫам пек питӗ уҫӑлса караҫ те килес кетчӗ ҫакӑнта. Малтанхи мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтра ҫам пек кунта килтӗмӗр те ҫам пек пӳртсем малтанхи пек мӗнле пурӑннӑ веҫ пӑхса веҫ тытма пулать. Тӗрлӗ халӑх яш-хӗрӗ пӗр лапамра пурӑнса туслашма та, пӗр-пӗрин культурипе паллашма пултарчӗ. Туркмен ҫамрӑкӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен чӗлхипе тумтирӗ чӑвашсенне ҫывӑх. Тӗслӗхрен, вӗсен те ҫапла тухьясем тӑхӑннӑ ӗлӗк. Сӑмахӗ те пӗр пек илтӗнет, тахья теҫҫӗ вӗсем. Пӗрпеклӗх ҫав тери нумай иккен пирӗн. Ҫакӑ тепӗр халӑх культурипе кӑсӑкланма, хамӑрӑнне тарӑнрах тӗпчеме хистет. Пӗр-пӗринпе ыр кӑмӑллӑрах пулма вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Корсаков. Тӗлпулусем ирттерме вӑхӑт ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче черетлӗ курав уҫӑлчӗ. Пономаревсен династийӗн ҫӗре яхӑн картинипе паллашма пулать унта. Ку пӳлӗмре Валерий Пономаревӑн ӗҫӗсем вырӑн тупнӑ. Экспозицире пейзаж та, портретсем те, натюрмортсем те пур. Тӗсӗсем те вӗсен хӑйне евӗрлӗ. Валерий Викторович вӑл темперӑпа ӳкернӗ. Темпера вӑл пӗртак урӑхларах сӑрӑ. Шывпа разбавлять тӑваҫҫӗ. И ҫавӑнпа та вӑл масляный живописьран пӗртак мӗнлерех ҫутӑрах пит те туйӑнать тата. Валерий Викторович вӑл питӗ сӑпайлӑ ҫын пулса, вӑл ку тӗнчере пирӗнрен уйрӑлса кайрӗ. Вот ӑна халалланӑ ӗнтӗ, он ятне халалланӑ курав темелле ӗнтӗ. Валерий Пономарев мӑшӑрӗ Венера Сандомировӑн портречӗсемпе пейзажӗсем Раҫҫейре кӑна мар, Украина, Латви, Дагестан, Франци, Сири, Германи музейӗсенче те упранаҫҫӗ. Картинӑсем пӗрре пӑхсах тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Вӗсенче тӑван тӑрӑх илемӗпе киленме пулать. Питӗ йывӑр композици те шырамасть. Простой теме, питӗ таврашӗнчи пейзажсене ӳкерет. Унта кӳлӗ нумай вӗсем, ҫав кӳлӗсене ӳкерет вӑл. Хӑйӗн сӑнарне ӳкерет, ачисене ӳкерет, чиркӳ мотивӗсене. Ашшӗ-амӑшӗ пекех вӗсен хӗрӗн Марийӑн та ӳкерес туртӑмӗ ачаранах палӑрнӑ. Ӳнерпе графика факультетне пӗтернӗскер ытларах хӑй ӗҫӗнче чиркӳсем сӑнлать. Ӑста паян монументлӑ искусствӑпа ӗҫлет, Турӑ ҫурчӗн стенисене илемлетет. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.